Zoo, nyob zoo thaum sawv ntxov lawm. Tam sim no ces muab yuav mus txiav tsawb los pub nyuj na. No los nag vuab tsuab them nkaus nkaus li na. Nyuj no zaub los ob peb hnub no nyuj tsis xav noj li ces tam sim no Oob yuav mus txiav tsawb los pub nyuj na. Nej sawv daws caum Oob mus txiav tsawb os. Pem no yog kuv cov kab tsib na, no yog kuv cov kab tsib thiab na. No kuv cov kab tsib tab sis mas zaj nrug kev pem no fab fab heev tsis tau luaj. Cov no qhuav yog cog thawj xyoo xwb, cog thawj xyoo xwb, tshuav cov saum ub no, cov saud yog xyoo thwv tsib, xyoo thwv tsib na cov saum no na. Los nag vuab vuab tsuab li. Ntawm no ces tseem yog txoj kev av xwb na. Peb tseem nyob lub zos kev av li no xwb ces los nag ces vuab vuab tsuab them li. Caij tsis lo tsheb mus na, mus ko taw mus txiav tsawb xwb na. Kuv cov kab tsib fab fab them lawm, tab sis mas tsis tau khoom tuaj luaj, ces tej hnub rau mam li tuaj luaj. Pem no pob kws ntsuab xwb xiab xwb os. Ob hnub i ces teb av liab ploog tab sis mas ob hnub no pob kws ntsuab xiab mos nyoos xwb, toj roob hauv pes ntsuab xiab lawm xwb. Tam sim ces yuav mus txiav tsawb rau nyuj noj. Nyuj los nyuj noj noj tauj ntau rho nyuj tsis xav noj thiab. Yuav tau mus txiav tsawb nyuj noj na. Tab sis nws nkaus heev ces mus caij tsis lo tsheb ces yuav tau mus ko taw mus txiav. Toj roob hauv pes ntsuab xiab xwb lauj. Toj roob hauv pes ntsuab xiab kho siab khuav xwb os. Txoj kev tsheb txoj tid na, nram no na, nram no Hmoob ib tug nyuj nyob nram no thiab. Nram no yog ib tug nyuj dawb na, kuv cov mas yog nyuj dub os, tab sis mas tus no lawv tus no yog nyuj dawb na. Kub npliag tiag tiag li os, tsam kuv lam ntog tej no thiab. Lawv tus nyuj no tuaj noj zaub no na. Cov zaub nyuj no ntau nyuj kuv tsis xav noj thiab ces hnub kuv ho mus txiav tsawb nyuj noj na. No lawv ib tug pliam nyuj dawb. Tus pliam nyuj dawb no loj tshaj plaws na, rog rog loj tshaj plaws na. Cov tom no lawv cov zaub nyuj. Ntawm no yog teb tsawb na. Ntawm no yog cov teb tsawb na. Yuav mus txiav tsawb puag nram hauv no. Tim no yog kuv thaj kab tsib. Yuav mus txiav tsawb puag nram kwj ha nram no na. Sawv daws caum qab nrog mus txiav tsawb los pub nyuj. Los nag ces muab tsuab ces cia nyuj nyob tom tsev, txiav mus nyuj nyob tom tsev xwb na. Yuav tuaj mus txiav tsawb puag nram kwj ha no. Kwv mus, tuaj pem tuaj na. Tuaj puag pem ub pem tuaj puag pem tus nyuj lub dawb pem tuaj. Tam sim no yuav txiav tus tsawb loj loj no na. Yuav txiav tus tsawb loj loj no puag saum ntsis na. Yuav txiav tus tsawb loj loj no coj mus pub nyuj. Txiav ib tug tsob ko mas txiav ib tug pem toj pem tej pem. Cas nkaus tus loj loj ko nkaus twb tuag tub tus mas tsis cawb ko na. Tab tus koj nyuj tsis noj cas. Ub, kab tsib twb muaj hmab, tuaj hlais hmab os. Koj tuaj txiav koj tsis muab cov nplooj tsawb ko pov tseg. Tsuam kab tsib pem tej ko koj. Yuav txiav rab ko muab rab txiav. Ntawm no yuav txiav tus tsawb na, yuav txiav tus tsawb no, yuav txiav tus tsawb loj loj no mus tsuav pub nyuj na. Tab sis mas ib tug no tsis txaus, yuav ob tug, txiav ob tug mus nyuj noj tag rau ib chim mas rov qab tuaj txiav ob tug. Los na, kuv mus tuaj sab pem no rau tsam ib ntsis tsawb vau tais kuv thiab. Mus nrhiav chaw nyob rau. Tuaj pem toj no thaij mus thiaj li os. Tuaj tim ntej no, tsam ib ntsis ces tsawb lam vau tais thiab los ntsa thiab. Tam sim no kuv tus thaub nws haj tseem tab tom txiav tsawb na. Tseem tab tom txiav tsawb, tsawb loj loj heev na. Kwv mus mas hnyav kawg thiab ntshe. Ha, zoo kawg ne. Tus tsawb loj kawg. Thawb kiag mus nram qhov khaub deg ntawm na. Tshuav sab tid tsis tau tu. Ua, yuav tuaj tim no tsis os. Txhob tau mus pem rau ib ntsis ces tsawb tais. Twb khiav khiav los chaw nkaum tab sis mas cov mus los kuv qhov chaw ntag, tej kuv khiav os. Tsis khiav mas ib ntsis mas raug kuv sab ntag na. Cov nplooj thiaj tso koj ib chim tuaj kwv mas tuaj tsis tuaj kav liam nya. Saib puas muaj kab kuab. Tam sim no muab tus tsawb no lwg na, lwg cov qhuav qhuav tej no, pov tseg rau ces yuav kwv mus rau pem tsev yuav mus pub nyuj na. Txiav rau koj mas mus saib pem tej no, txiav ib tug rau pem tej no. Ces ob leeg txiav kwv rau koj tau mus mas tuaj kwv na. Tsawb hnyav hnyav na, hnyav hnyav ces ob leeg kwv ib tug xwb na. Tus tsis tsev ces hnyav ces ob leeg kwv ib tug xwb. Lub sij los nag ces tsawb muaj muaj dej ces hnyav heev na, nws hnyav hnyav them ces muab mus tsawb koj tso zoo ib haj tsis los av nyuj haj noj. Tshiab daim qab txiv tau tus seb. Daim ob daim. Los nag hnyav hnyav, tsawb hnyav hnyav heev ces ob leeg kwv ib tug xwb na. Ob leeg kwv ib tug xwb vim tias nws hnyav heev li. Yog tias txhob los nag tsis muaj dej mas nws kuj tsis hnyav tab sis mas los los nag no muaj dej heev ces hnyav. Txiav ib pem toj mas tog me tsis tshua hnyav ko. Tog me tsis tshua hnyav ne. Ob leeg kwv ib tug no mus rau nyuj noj tag rau ib ntsis mam rov qab ob leeg tuaj kwv ib tug na. Mus ib ntsis noj tag rov qab tuaj yom. Ib chim tav su mas tuaj khaws nplooj koj rau noj xwb yom. Lub sij no los nag mas muaj nyuj muaj npua tej mas laj tshaj plaws na. Los los nag tsis xav mus de tej zaub npua zaub nyuj no coj los pub nyuj li os. Tsis mus nrog nyuj tshaib tshaib mus los nkaus nkaus ua tsuab heev na. Ua tsuab heev thiab. Lub sij no ces laj laj nrhiav zaub nyuj zaub npua li os. Los nag heev li na. Xav nyob twj ywm hauv tsev xwb. Mus xwb. Kwv koj tug mus ntej kuv mam kwv kuv tug mus na. Tam sim no na, tam sim no kuv tug txiv tsev nws kwv tus tog tsawb loj loj no mus ntej na. Ces kuv mam ho mus kwv kuv tog me me hav no. Kuv tuaj tog ntsis os no ces nws tsis tshua hnyav npaum tog pem no. Kuv kwv nce toj qhov no nkuaj pem ub na. Kuv tus txiv tsev mus na, kuv thaij kuv tus txiv tsev kwv mus peb saib na. Ntsia zoo no xwb tab sis mas los nag es nws nplua nplua heev na. Kuv tus txiv tsev mus ces kuv ho yuav mus kwv kuv tog caum qab mus los. Li no na, ces kuv mus kwv kuv tog rau ib pliag kuv mam li caum qab rau kuv tus. Lub sij hawm no ces wb los txog pem no na, wb los txog pem no lawm. Ces tam sim kuv tus txiv tsev nws los txuv tog tsawb no rau no ib ntsis ib cab nyuj los noj na. Kuv tab mus kwv puag tod los na. Tam sim no ces wb los txog tsev lawm ces kuv tus txiv tsev muab tog tsawb loj loj no tsuav rau lub dab no rau, mam li mus cab nyuj los noj na. Muab vuab tsuab ces yuav tsuav rau dab no nyuj thiaj noj huv, yog tsuav rau tej av xwb ces nyuj muab tsuj los av tag xwb nyuj tsis noj. Cov tsawb lawv muab ua qaub noj tau noj ib zaug qab ces qab zoo cas dab Hmoob noj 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 ces. Sim no wb tsuav li no, tsuav li no rau ib tug ces ib ntsis mam ho tsuav ib, zoo ib poob los av tag lawm. Tsuav ib poob los av tag ces tau mus txiav puag tod los na, puag tom ub tod los. No yog kuv lub tsev na. Pem no yog lub txhab tso pob kws, ib ntsis ces yuav tsuav ib tog rau lub pem no, ib tog rau lub dab pem no rau nyuj noj. Ntawm no ces tsuav tog no rau tus pliam loj loj no na, tsuav rau tus loj noj pem ces tus mam tsuav rau tus me noj. Saib ib tog lub no xwb tab sis mas sab tshaj plaws na, kev nplua nplua thiab mas yuav sab kawg mam los txog tsev thiab os. Tsuav cov nyuj noj tag rau ib chim nyuj noj tag ces mam ho rov qab mus txiav los rau nyuj noj. Nyuj noj tag ib tog no xwb tsis tau tsau, yuav kom nyuj tsau mas yog peb tog ob tog loj loj no mas nyuj li tsau ib tog ces nyuj noj tag tsis tau pom nyuj tsau qhov twg tuaj na. Poob nag. Los nag tshav lawm, lub sij no yog 7 hli 8 hli no ces hnub no yog hnub 8 hli ces los los nag vuab vuab tsuab li no. Peb tseem nyob txoj kev av no xwb na, qhov no twb yog txoj kev ncees pem kuv tsev no tab sis mas nws vuab tsuab heev na. Peb ces tsis tau muaj kev pob zeb os, peb nyob kev av ni xwb, txoj tod tuaj tod tuaj los yeej yog kev av nkos nkos heev li no. Los nag ces tsis xav caij tsheb mus twg, xav nyob twj ntawm tsev xwb. Los muaj muaj num ces pheej los mus tab sis mas mus mas muab tsuab kawg li na. Txoj kev av zoo li nej pom no xwb mus tawm tsis tshua xav mus li na. Tab sis mas nyob rau txoj kev av ces lam nyob lam mus xwb os, qhov tseeb tsis xav mus txoj kev av zoo no li os. Poob los av tag lawm. Ua tom koj tuaj kom haj li. No tsuav yuav tag na, tsuav yuav tag peb ces yuav mus tsuav rau tus pem ces mus cab nyuj los noj na. Tus cab nyuj los noj kuv mam thaij kuv tus nyuj rau nej saib na. Tsuav kiag laus laus xwb twb los niam na. Ua zoo os, tsuav yuav tag na, tsuav yuav tag ces tib pliag xwb ces mus cab nyuj los. Lub sij hawm no ces wb twb los tsuav tsaib tas lawm na, twb los tsuav tau ib dab ntawm no lawm ces kuv tus niam tsev ho los kwv cov tom no coj los yuav, yuav nqa coj los tsuav thiab na, yuav nqa coj los tsuav rau tus me nyuam noj. Yog tsuav rau pem lub dab pem no lawm. Rau qhov tias los los nag ces caij no los kuj nkaus nkaus thiab vuab tsuab tsawv li na. Cov phooj ywg nej saib pom lawm tias nws kuj vuab vuab tsuab xwb los nej nkaus nkaus li los nej kuj zam lub txim pub rau wb thiab na. Lub sij hawm no ces kuv ho thaij kuv tus niam tsev nws ho los tsuav. Tsuav mos zog mas tus koj na. Yaj tus koj me nyuam tsuav ib nyuag mos zog. Ces kuv tus niam tsev ho los tsuav na, kuv ho thaij kuv tus niam tsev ho los tsuav. Tsuav rau no ces lub sij no ces kuj yog lub sij los los nag lawm thiab ces zaub nyuj los kuj muaj ntau ntau. Tiam sis mas nyuj kuj noj noj tsheej hnub tsheej hmo lawm ces nyuj kuj thuav lawm na ces peb ho yuav mus txiav tsawb. Txiav tsawb li no coj los tsuav ib qho ib qho rau no rau nyuj tau noj thiab vim nyuj los kuj zoo yam peb tib neeg thiab. Yog koj noj noj nqaij noj zaub ntau ntau ces koj kuj thuav thiab na yom, koj kuj thuav thiab ces nyuj los kuj ib yam li ntawd thiab. Nws kuj noj zaub ntau nws kuj thuav thiab ces peb ho muab me ntsis me ntsis tsawb los lossis yog pob kws los yam ub yam no coj los rau nyuj noj thiab na yom. Hnub no ces los los nag ces kuv kuj tsis mus txiav zaub nyuj lawm thiab ces kuv kuj los txiav tsawb na, tsawb tsuav tau noj. Ib nyuag pliag no kuv tsuav tau tag no ces kuv li mam cab cov twm coj los noj thiab cab cov nyuj los noj na yom. Tsuav mos mos mas, tsuav rau li ib hmo rau mas. Tsuav rau lub dab no, nyuj noj ces thiaj li tsis vuab vuab tsuab na. Lub sij no yog sij los nag thiab ces koj tsis tau muab tsuav rau hauv lub dab no. Tsis ua li mas nyuj muab tsuj tag mas nws vuab tsuab na. Twb yuav tag puas? Tu nyuj tu twm mas los nag thiab tshav ntuj los yeej yuav tau mus na, koj sab npaum cas los yuav tsum tau mus, tsis mus ces nws tsis tau noj thiab na yom. Cov no tag ib chim mam mus nqa los. No tag ib chim mam rov qab mus kwv. Cov nploob hle mas tsuav los tsuav ni na. Tag puas yog? Tag yuav ua koj cab no yog. Li ces lub sij hawm no twb tsuav tau tag lawm na, tsuav tau tag lawm. Nej tsoom saib thiab sawv daws ho nrog wb soj qab wb mus cab twm coj los noj na yom, cov no wb tsuav tau rau twm noj. Nyuj lub no ces ib pliag ib li mam tshuav zaub rau noj na. Lub sij hawm no yog kuv yuav mus cab twm os, nej nrog kuv mus cab twm na. Kuv cov twm ces kuv muab khi, lub sij hawm no los nag ces kuv muab khi rau tias kuv niam thiab kuv txiv nkawd tsev lawm na yom. Kuv mus cab los, kuv ob tug mom nyuj lub no ces nyob rau pem no. Kuv tus mom nyuj ces kuv muab khi rau pem no lawm. Tam sim no kuv yuav mus cab ob tug twm los rau na. Es nej cov phooj ywg thiab tsoom saib sawv daws ho caum kuv mus thiab ho nrog kuv mus cab twm los noj zaub. Lub sij hawm ntawm peb teb chaws no ces nws kuj los los nag ces peb los kuj nyob rau toj siab thiab xwb na yom, nyob rau toj siab ces kev los kuj nkaus nkaus li no thiab. Raws li cov nej pom no na, kev ces nws kuj vuab tsuab nkaus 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 li no thiab vim yog nyob rau toj siab ces nyob rau kev av xwb na yom, rau kev av xwb tsis tau muaj kev uas luam yav thiab kev npais toos txhua yam na yom. Ces nyob rau toj siab no ces nkaus li no thiab. Xws li lub sij hawm no ces kuv twb mus cab tau kuv cov twm los lawm na, kuv twb cab tau cov twm los lawm ces twb muab nws coj los khi noj zaub rau ntawm no lawm thiab. Kuj thov txim ntau ntau rau nej cov uas saib txhua leej txhua tus thiab na yom. Vim rau qhov tias kuv los kuj tsis tau muaj tus pas thaij thiab ces kuv mus cab twm lawm ces kuv ho thaij tsis tau rau nej saib lawm thiab. Kuj thov nej zam lub txim pub rau kuv thiab na yom. Ntawm no yog kuv tus maum twm na, tus me nyuam twm. Tus no ces nws kuj nyuam qhuav tau li ib lub xyoo xwb. Ces ntev ntev los lawm ces nws kuj tsis tau los noj tsawb thiab ces hnub no kuj muab tsawb nws noj ces nws kuj xav xav noj tsawb kawg li thiab na. Nws xav xav noj tsawb kawg ces raws li nej saib nej pom ntawm no thiab, nws kuj rau siab ntso noj li na yom. Thiab ntawm no yog tus niam na, tus niam twm. Kuv twb cab coj los rau noj zaub ntawm no lawm thiab. Kuv yuav coj nej mus ze ze rau nrad na, coj mus ze ze nrad peb ho mus saib. Saib tau ib ntus no lawm nws tsis tau noj tsawb lawm thiab nws kuj nquag noj kawg li lawm na, kuj noj heev kawg li, noj tsis rho ncauj li ntawd na. Rau siab ntso noj xwb ntag. Rau siab noj li ko mas thiaj li tso sai os. Yuav tsum rau siab noj na, thiaj li tso sai thiab thiaj li rog. Lub sij hawm no ces kuv tus niam tsev ho los tsuav cov zaub no coj mus rau ob tug nyuj noj na, rau ob tug nyuj noj. Ob tug twm ces wb twb muab tsawb rau noj lawm, lub sij hawm no ces ho los tsuav cov no rau ob tug nyuj noj na yom. Cov nyuj ces koj yuav muab tsuav li no na, muab tsuav li no nyuj thiaj li noj. Ho yog twm ces koj txawm tsis tsuav los nws yeej noj tag nrho li, tiam sis mas yog nyuj lub no ces koj muab tsuav li no ces nws thiaj li noj zoo. Ho yog tias koj muab pov li no xwb lub no ces nws yuav noj tsis zoo na yom, nws yuav muab tsuj tsuj muab tsuj tsawv xwb, ces wb thiaj tau muab tsuav li no. Tab tom tsuav na, tab tom muab tsuav rau twm noj. Muab tsuav mos mos li qhov nej pom ntawm no lawm li mas thiaj li muab yawm coj mus rau nyuj noj na, mas nyuj thiaj li noj zoo os ib tsoom phooj ywg thiab tsoom saib txhua leej txhua tus na. Xws li tam sim no ces kuv tus niam tsev nws twb tsuav yuav tag lawm, tsuav yuav tag lawm ces wb yuav muab yawm coj mus rau nyuj noj na. Lub sij hawm no yog twb tsuav tag lawm, twb tsuav tag lawm ces muab yawm mus lawm na, yuav muab yawm rau muab cheb muab yawm nqa coj mus rau nyuj noj. Vim rau qhov tias yog koj tsis muab tsuav lub no ces koj muab pov xwb ces nws yuav noj tsis zoo na, ces thiaj yuav tau muab tsuav li qhov uas nej pom ntawm no. Muab tsuav tau ces mos mos li no lawm. Nws mos mos li no mas koj muab rau nyuj noj mas nyuj yeej los noj tag nrho li xwb na, npom twg yeej tsis txaus nyuj noj li. Yog tias koj muab pov ces tib pliag ces nws yuav muab tsuj, yuav muab tsuab tsawv lawm na yom. Thiaj li yuav tau muab yawm tsuav li no. Tam sim no ces muab yaim lawm na, muab yaim rau lub phiab no, nqa coj mus rau nyuj noj na. Tau hlo ib phiab li. Tshuav me me li no rau nws noj tag ces mam li rov qab tshuav na. Yog koj tshuav ntau ntau no ces nws kuj noj tsis tshua zoo thiab. Muab tshuav li no nws thiaj li noj zoo na, nws noj zoo koj tshuav me me li no noj tag koj mam rov tshuav xwb. Qhov los thiaj li tsis vuab vuab tshuab rau tej vaj tej tsev thiab na yom. Tam sim no ces wb yuav nqa mus lawm na. Nej ho nrog wb nqa zaub coj mus pub nyuj cov phooj ywg. Lub sij hawm los los nag nkaus nkaus ces yuav tsum to rau khau na, to rau khau li no mas thiaj li tsis vuab vuab tshuab tej tes tej taw na. Mus lauj, nqa mus lawm nej ho nrog wb mus, nrog wb mus pub nyuj rau thaum ib tag kis, lub sij hawm tam sawv ntxov no na. Coj tso nram cov hav nyom ni. Muab txawb kiag tim cov hav nyom tim ko. Muab txawb tim lub pob ntoo tib tag. Ntawm tug si koj tib. Wb ho mus cab nyuj lawm na. Tsam no ces wb mus cab nyuj lawm nej ho nrog wb mus. Cab ob tug nyuj nyob rau pem nkuaj na. Tab sis ob tug no tseem tab tom noj na, ntau kawg li muab noj noj poob tag li no lawm thiab. Ces no los tseem tab tom noj li thiab na. Ho nrog wb mus cab nyuj. Ob tug nyuj nyob rau pem no na. Ob tug no yog ob tug nyuj na, kuj tsis tau npaj tau ib qho chaw zoo zoo rau nws nyob li thiab ces kuj ua tau chaw ua dog ua dig li no xwb ces lub sij los nag no los kuj muab vuab tsuab kawg li thiab. Lam muab thaij me ntsis me ntsis li no nej sawv daws los txhob ntaus tus nqi li cas rau wb thiab na. Vim kuj tsis tau muaj sij hawm los ua ib lub nkuaj coj los rau nws nyob li thiab. Tam no ces cab nyuj mus lawm na, cab nyuj mus, coj mus noj zaub. Tus lawv tus me nyuam tuaj rau. Mus, tuaj lawm. Tus no yog kuv tus me nyuam nyuj na, tus me nyuam nyuj no nyuam qhuav tau li plaub lub hlis xwb. Yug tau plaub lub hlis. Noj kab sib, muab khi kiag pab, khi rau nram cov nroj ntawm no ne. Tsum tau muab khi na, lub sij no mas tsis khi mas kwv tij Hmoob los lawv kuj cog qoob cog loo tas lawm thiab, yog koj tsis khi lub no ces nws yuav mus noj qoob noj loo na yom. Txhua txhua hnub los yuav tau muab khi li no. Koj khi koj puas ruaj ne? Ces tau los, ces coj nej mus saib nyuj noj na. Nej saib muab tshuav li no lawm mas nyuj kuj rau rau siab noj li no na. Yog koj tsis tshuav mas nyuj tsis noj li os, tiam sis koj tshuav li no ces nyuj kuj noj tau huv huv thiab qab kawg li thiab. Muab kho los rau sab pem no rau. koj xwb. Zoo ces nws maj mam noj rau. Hmo no ces nws kuj noj noj lawm na, nws tab tom noj, kuj qab los noj kawg li thiab. Ces ua li tsoom phooj ywg, ces kuv tsuas los thaij txoj hauj lwm thaum ib tag kis sawv ntxov rau nej sawv daws tau saib li no xwb. Mam li sib ntsib dua nyob rau lwm zaj na.